Si Ḥmed, ɛeslama. Mreḥba. Ɛeslama. 23 iseggasen-agi yewweḍ leɛfu Rebbi, neɣ yettwanɣa s leɣder uneɣmas Smaɛil Yefṣaḥ. Nerza-d ass-agi-nni n 18 tuber 2016 akken ad neḥḍer ahil i d-yettwaheggan dagi taddart-is di Tala Ɛmara, akken ad t-id-smektin, ad smektin ayen i s-id-yufrar taɣamsa asmi ixeddem di tilivizyu n Lezzayer d leqdicat nniḍen i s-yettwassen. Voilà. Hata. Bravo. Si Ḥmed, ɛeslama. Mreḥba. Ɛeslama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. I ɣ-d-ixelqen d lmumnin. Ad neḍleb Allah العلي القدير ويجعلنا من الصادقين ويهدينا إلى الطريق المستقيم. والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين. Aytmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɛeslama-nwen. Mreḥba yes-wen. Akka d-tusam ad aɣ-twansem deg usmekti-agi wis 23 i Smaɛil Yefṣaḥ. Allah yerḥmu, ad yerḥem Rebbi ccuhada. Ismaɛil Yefṣaḥ mazal ass-agi ur yettwassen ara. Ismaɛil Yefṣaḥ, normalement, yettwassen di lɛalam. Ismaɛil Yefṣaḥ yettwassen di ddunit, mačči di l'Algérie faqat, walakin am akken yettwattu. Am akken yettwattu, iɛedda fell-aneɣ uzaylal. La maison d'édition Tizi Ouzou, ça revient Ismaɛil Yefṣaḥ, normalement. Lakin, إلى الأسف الشديد, mazal lxir ar zdat, mazal rubbama, mazal rubbama ad d-iṣaḥ nnuba-nneɣ, ad d-nebder Ismaɛil Yefṣaḥ-agi-ni, mačči dagi deg uẓekka-ines kan ad t-id-nettẓuru. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi n at ṛaḥa d ṛṛeḥma. Ig Ṛebbi ur iḥerreq ara, ur iɣerreq ara. Ad t-iǧɛel Ṛebbi d anezduɣ di tebḥirt n lǧennet lɛaliya. Ad t-iǧɛel Ṛebbi d aqrib n Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Amin. Ad ig Ṛebbi ayen yugad yexḍa, ayen yebɣa yeqḍa. Ad ig Ṛebbi d aqrib n Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. إنا لله وإنا إليه راجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Je l'ai connu à travers toi. Dans le Comité national contre l'oubli et la trahison, qui réunissait différentes organisations de la société civile, des forces politiques, et puis des familles victimes du terrorisme islamiste. L'assassinat de Smaïl, ça a été un des assassinats qui a bouleversé la société algérienne. C'était un visage connu, aimé, une personnalité attachante, et ça a profondément bouleversé. Tout à l'heure, en lisant quelques-uns des messages de condoléances, on voyait un peu les milieux très différents qui ont pu se mobiliser justement à l'occasion de son assassinat. Des gens très différents dans les institutions, des associations de différents coins d'Algérie. C'était pas juste sa famille, ça, on comprenait que sa famille, c'est toute l'Algérie. Et une certaine conception de l'Algérie. Et je suis content un petit peu de retrouver ça aussi ici, un petit peu autour de cette tombe aujourd'hui. Sa famille, des amis, des femmes, des enfants, des jeunes, des personnes âgées qui sont engagées dans différents combats, y compris le combat culturel auquel Smaïl était attaché et qu'il représentait et qu'il incarnait. C'était ça qu'on a voulu atteindre à travers lui. C'est ce qu'on a voulu briser comme ça une certaine conception de l'Algérie, éclairée, tolérante, faite d'art, de culture. Et ça s'appelle un crime contre l'humanité. Ça s'appelle un crime contre l'humanité. C'est pas juste une personne qu'on a voulu atteindre. On a voulu atteindre une société, on a voulu atteindre une culture, on a voulu atteindre une nation. Et un crime contre l'humanité, c'est un crime qui est imprescriptible. Un crime contre l'humanité, ça a été jugé par le passé, des crimes contre l'humanité. Ça a été jugé à Nuremberg, contre les nazis, qui ont tué des gens pour ce qu'ils représentaient. Pas uniquement comme ça des individus, mais pour ce qu'ils représentaient. Ben, je pense que Smaïn a encore droit à la justice et à ce type de justice-là. À la justice qu'on rend pour des crimes contre l'humanité. Voilà. Ṣaḥit. Nekkini, Smaɛil, ad fell-as yeɛfu Rebbi, nesɛa la chance ad t-ssineɣ à travers adlis yura Ɛebderreḥman. D acu ad d-iniɣ? Sḥassfeɣ aṭas imi annect-agi n yimdanen i d-yusan ass-agi, tasmekti-agi n Smaɛil, parce que yuklal akter. Icuba-d Rebbi tekcem tatut. Amek i s-qqareɣ yal tikkelt, agdud tezdeɣ tatut, i t-yerǧan d lmut. D acu ad d-iniɣ? Smeḥt-iyi. Fell-as ɛfunt lmalayek tucbiḥin, yeɛfu fell-aɣ, yeɛfu fell-aɣ. Smaɛil d yiwen ḥemmleɣ di tilivizyu, twala. Nekk ur ssineɣ ara akkaki. Asmi t-walaɣ di tilivizyu, nniɣ-as ad ttmuquleɣ, ad tt-id-yekkes seg idurar i d-yettaken irgazen am wigi. Yusa, ɣas akka ixeddem les informations s taɛrabt, netta ul-is d amaziɣ, ul-is d aqbayli, ul-is d aḥnin, ul-is d argaz. Twalaɣ, asmi akk i t-ssneɣ, approfondiɣ akk deg wayen ixeddem, asmi akka i d-yuɣal si lgolf. Yuɣal-d meskin, si asmi akka i d-tella lgirra-nni mi ruḥen akken, yuɣal-d meskin, yekfa yakk akkenni, yuɣal-d awraɣ yakk akkenni, neɣ muqel acu mi zemren. Nekk ɣur-i, ǧeɛleɣ d ayenni kan, ǧeɛleɣ ur t-id-ttawḍen ara ad t-nɣen. Ixeddem gar-asen, ixeddem yid-sen, ixeddem anga llan yerkul, ur ǧeɛleɣ ara ad t-id-awḍen ad t-nɣen. Inṭeq s wawal-nsen, s taɛrabt-nni, ɣas deg wul-is ulac-itt, inṭeq-d yis. Ǧeɛleɣ d afraḥ, ferḥen, ma walan akken jebden albaɛḍ akkenni, fell-as ɛfunt lmalayek tucbiḥin, Smaɛil yefṣeḥ, nḥemmel-it. Yettɣaḍ-aɣ, iɣaḍ-aɣ fell-aɣ s lḥal, am Ṭaher Ǧarut, am wiyaḍ yerkul. Mi yeɣli walbaɛḍ, ad iɣḍel yid-s agdud, agdud yerkul. Neɣli yakk yid-s. Tiyita-s akk tewwi-aɣ ɣer daxel, tḥerq-aɣ akk tiyita-s, tḥuza-yaɣ yerkul. D arraw-nneɣ yakk, d atmaten-nneɣ yerkul. A win iɣlin, neɣli. Ata Yaɛqub, ata ṛṛaḥa, ata ṛṛeḥma. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Am netta, am widen izwaren, am widen d-yernan deffir-s. U mazal ar ass-a la rennun. Immut d argaz, immut f tidet, immut f awal-is. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Am netta am medden, am netta am widen iruḥen, am netta am widen ad d-irnun. Ata yeɛfu-n at ṛṛeḥma, ad fell-as isemmeḥ Ṛebbi, isemmeḥ fell-aɣ. Ikcem-d deg axxam-nneɣ, ikcem-d ɣef 6 tmeddit, ikcem-d ɣef 11 n yiḍ. Netta nḥemmel akk ad t-nwali lawan-nni, bon, lliɣ meẓẓiyeɣ lawan-nni. Mi asmi yemmut teqleb akk lerwaḥ-nni tira n bandi, neɣ lerwaḥ xas n dagi. Teqleb lerwaḥ, nruḥ-d ɣef ṛṛebɛa, si ṛṛebɛa, leɛmer ur d-nufi ara abrid. Ismaɛil nufa-d d acu yexdem. Bon, yerḥem Ṛebbi ɛla kulli ḥal, netta, asmi Racid, Muḥ Ɛacur, Saɛid Taẓrut, terna-d la liste meqqret, meqqret, ruḥen akk msakit jeunes, ruḥen akk meẓẓiyit, pour leurs idées, dayen, La pépinière, c'est la pépinière. Yerḥem Ṛebbi. Yerḥem Ṛebbi. Lexbar i ɣ-id-yewwḍen d arẓagan am ilili. Ssawḍen-t-id ineɣmasen, slan akk medden irkelli. Smaɛil Yefṣeḥ yemmuten, yeḥzen ula d igenni. Tḥezneḍ a Tala Ɛmara, ma tḥezneḍ tesɛiḍ lḥeqq. Af yizem win i d-trebbaḍ yecba ageṭṭum n leḥbeq. Ass-a ɣedren-t yemcumen, ma d tasa n yemma-s teḥreq. Tḥezneḍ a Tala Ɛmara, a tin mu yezzi lɣaci. Asmi akken i m-rebḥen wussan, Smaɛil deg-m yettcali. Ma d tura daxel d lxer n zzman, daxel uẓekka i d-yeṭṭalli. Ad k-irḥem Ṛebbi a Smaɛil, ad k-ig Ṛebbi lǧennet, ad irḥem Ṛebbi akk widak yemmuten. Fell-aneɣ i yemmuten, mačči ɣef wiyaḍ i yemmuten, ɣef tmurt-nsen i yemmuten, ad ten-irḥem Ṛebbi, ad ten-ig Ṛebbi lǧennet. Barakallahu. I lweqt i temlaleḍ akka Smaɛil Yefṣeḥ, thedreḍ yid-s? Mlaleɣ yid-s dagi deg uxxam-nsen. Mi d-iruḥ si Lezzayer ar da, ḥwaǧeɣ aman, ceggɛeɣ mmi ad d-yawi aman deg uxxam-nsen. Yuɣal, yewwi-ten-id netta. Mmi-nni d amecṭuḥ, yeffeɣ-d, yenna-as i yemma-s wi t-ilan, tenna-as mmi-s n Ceɛban. Yuɣal yeffeɣ-d, yewwi-d aman-nni, nqeṣṣer, ça va, ça va, nqeṣṣer. Yenna-d ar yiwwas, ncallah, ad nḥewwes di Lezzayer, yuɣal yektib-aɣ-d, ur nḥewwes ara. Asmi tesliḍ nɣan-t, amek i... Asmi sliɣ nɣan-t, le 18 octobre 93, lliɣ deg marché Montreuil, di Paris. Voilà. Sɛiɣ yiwen umeddakel-iw dinna yeznuzu sselɛa, ikustimi, tout lqecc, yesɛa un petit transistor dinna, yerra-t en route. Ileḥḥu permanence. Dɣa beddeɣ ad ttqeṣṣireɣ yid-s, armi d-annonsin un journaliste assassiné en Algérie, le nommé Ismaël Yefṣeḥ. Dɣa j'étais choqué dinna ar urgaz. Yerḥem Ṛebbi. Voilà. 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 Tura, ad k-iniɣ tura, c'est un jeune fleur d'âge, comme beaucoup d'autres qui ont été massacrés. Yettwaɣder. Ttwaɣedren, wid i ten-yenɣan ur ttruḥun ara ar wayen yebbaḥen, yeɛni. Ad xellṣen. Ad xellṣen, ncallah. Dagi neɣ dihin. Allah. 23, walakin iwala Rebbi iḍelli kan, neɣ mačči ṣṣbeḥ-agi kan. Yal aseggas nesmektay-it-id, ad twaliḍ lɣaci yellan, aṭas, aṭas, xas ur ssinen ara leɛmer i t-mlalen, walakin win d-temlaleḍ, akin wellah ar akken, ar t-id-mmugreɣ ar iyi-d-yenna, ar as-nniɣ. Xas akken, s l'écran n télévision kan i t-ssnen, walakin iwala-asen Rebbi am akken d gma-tsen amecṭuḥ, neɣ gma-tsen ameqqran, ssnen-t, ẓran d acu iḥemmel, d acu yekreh. I ma ad d-yas akka lɣaci ar ɣur-neɣ, yettekkes-aneɣ lweḥc. Meɛna ini-as mačči ḥaca nekkni i yettwasqeḍfen, aṭas, aṭas, aṭas i Iǧazayriyen i yettwajerḥen. Ad nettɛici yis akka, ad nettɛici, walakin nettɛici aqerru-nneɣ ɛlay. Smaɛil akked wiyaḍ ur mmuten ara xaṭer ukren neɣ xedɛen, xaṭer wigad yukren, wigad ixedɛen, mazal-iten ttɛicin, ahni di les palaces ttɛicin tura. Mi nekkni, lḥemdullah, aql-aɣ bxir, xas akka s lǧerḥ, meqqer lǧerḥ, walakin aqerru-nneɣ ɛlay. 23 iseggasen, amzun akken iḍelli kan, iḍelli kan. Alors, d lwaǧeb ad d-nesmekti, ad d-nesmekti wigad iruḥen akk ɣef tmurt-agi, akken iruḥ ɛemmi-s, Smaɛil amezwaru, 18 n iseggasen di leɛmer-is, en 58. Le 18 avril 58, 18 n sna di leɛmer-is. D amjahed. Ad ɣef wayla. Isumata. Neṣber, neṣber, xas akkagi, xaṭer ur nsetḥi ara s lmut n gma-tneɣ. neɣ d wiyaḍ. Ala, lmut tecbeḥ, tecbeḥ ɣef lɣaci d-yusan, ɣef lɣaci yettrun, ɣef lɣaci ḥeznen. F lḥeqq, llant lfamilyat ur necɛil ara times deg uxxam-nsen 3 ayyam. Lɣaci d iberraniyen, mačči d lfamilya han iban. D iberraniyen, ih, mmugreɣ-ten-id, nnan-ak 3 ayyam, nnan-ak. Mmugreɣ-d kra la iɛsekriwen akkagi, des officiers, nnan-ak ur nefhim ara ɣer i t-nɣan. S yiman-nsen ur nefhim ara. Lmeɛna-ines, seg tanwi t-inɣan. Wagi nefhem-it. Win ixedmen kra ad t-yaf. Akka d aya. اقتصادية، سياسية، اجتماعية، ثقافية، أزمة تشاهدونها، تلاحظونها يوميا في الشارع، في مواقع عملكم. Une autre vie à la lucarne. La petite lucarne. Quand on voyait le JT, on voyait Ismaël, c'était autre chose. C'était, il avait un débit, il avait, ça l'avait marqué, et Mustapha Mellal, c'était quelqu'un. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.